Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujanaq. Uani aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqaatigaat aaqqissuusseqqinnerit aallartinneqartut ikippallaartut. Tamatumunnga isumaqataasinnaavit? Tamatuma isumaqarnissaminnut qanoq peqqutissaqarpat aaqqissuusseqqisassat arlaqaramik. Kisianni taamaattorli oqaatigerusuppara siornamut naleqqiullugu nalunaarusiaanniit upaavartuigami taamani aaqqissuusseqqinnernik imaqannginnaarlugu massakkut aaqqissuusseqqinnernik imaqarnera taanna ajunngitsutut isigivaat taamaallaat isertinneqartussat ikigalugit. Tassami ikippallaarput, amerlanerussappata taava suut aaqqissuusseqqinnerit uani takorloorneqartut. Tassami oqariartuutiginikuuarput tulleriiaarlugit aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut ingerlanniarlugit, akilaartarnermut taavalu aamma ineqarnermut aaqqissuusseqqinneq tassa suliarissallugu piareersarlugu aallartimisaalereerparput. Taava qaqugu taakkua naammassineqarnissaat, tassami aappaagumut aningaasanut missingersuutinut una qanoq aarleqquteqarmat, qaqugu taava taakkua pilersinneqarnissaat? Taakku aappaagu naatsorsuutigineqassagatta saqqummiunneqassasoq suliarujussuusarami aaqqissuusseqqinnerit. Tassa imaappoq 2017-imi piaarnerpaamik atuutilissappata naatsorsuutigineqarsinnaagatta. Neriuppunga angumerisinnaassagipput, taama apeqqutaalluinnarpoq amerlanerussuteqartoqarsinnaanersoq Inatsisartuni taamaaliornissamut. Tassami uanga naalakkersuisut sinnerlugit aningaasaqarnermut naalakkersuisutut kisima suliaq kivissinnaanngilara, tunuliaquteqartariaqarpoq amerlanerussuteqartunik. Andreas Uldum, uterfigeqqissavatsigit. Unali aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata maanna akitsuusersuinermut atatillugu oqaaserisaa takoqqaalaariartigu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq akitsuusersuinissaq piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aningaasaqarnermut iluaqutaasinnaanngilaq, taamatut oqarpoq. Taassuma saniatigut partiiqatigiit naalakkersuinikullu tunuliaqutatit akitsuusersuinissaq isumaqataaffiginngilaat. Taava qanoq iliorniarpit? Tassa isumaqatigiinniarnerat aallartittussaapput aningaasanut inatsimmut, taanna utaqqimaartariaqassavarput soorunami qanoq oqariartuuteqartoqassanersoq, qanoq siunnersuuteqartoqassanersoq. Kisianni oqaatigerusuppara ajuusaarnalaarpoq ilaanngimmat unammilligassaq qanoq pilersimaneranut. Tassami ataatsimoorlutik tapiissutaasartut tassa bloktilskud 50 millioner sinnerlugit ikinnerupput ukiut siulianiit, tassa namminersornermut inatsit tunngavigalugu taamatut inisseqqagami. Taamaammat unammilligassartai qanoq pinngorsimanersut eqqartorneqarsimannginnera taanna ajuusaarnaraluarpoq, kisianni utoqqatsissutissaanngilaat. Akitsuusersuinissarmik eqqarsaatigalugu suli aalajangiussimaviuk akitsuusersuinissaq piviusunngortinneqassasoq? Tassami siunnersuutigaarput tassa isumaqatigiinniarnerup takutikkumaarpaa qanoq inerneqarumaarnersoq, kisianni tassa uagut siunnersuuterput qanoq aningaasaqarneq massakkut aaqqinnissaanut qanoq ingerlariarfissatut uagut saqqummiupparput taanna. Taava una ilanngutassiaq piingajuat takoqqaalaarlugu uterfigeqqissavatsigit, tassa inuuniarnerup akitsoriartuinnarnera innuttaasut ernumassutigineqarpoq siunissamullu ernumanermik pilersitsisoq apersukkatta arlaqarnerusut oqaatigaat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq innuttaasut ernumapput. Taavalu maanna paasereerlutigu partiit arlallit aammalu tunuliaqutappit akitsuusersuinissaq isumaqataaffiginngikkaat aammalu SIK maannakkut ilaatigut oqaatigereerlugu akileraavoq procentimik ataatsimik qaffakkaanni pitsaanerussasoq. Taamaanngila? Isumaqatiginngilara taanna, nuna puigorneqartarami nunarput tamakkerluni sinissagaanni kommunit ilaat akileraarutaat annertuneruvoq, assersuutigalugu Avannaani Qaasuitsup Kommuniani akileraarut annertuneruvoq, tassani eqqugaasussat tassa mellemindkomstimit 250.000-imik qummut akissarsiallit taakkuusussaassapput annerpaamik eqqugaasussat. Taamaammat taanna aqqutissaanngilaq, aamma Naalakkersuisut siunertarinngilaat, anguniagarinngilaat taama akileraarutip qaffannissaa. Kisianni taamatut oqaraluarlunga aamma oqaatigerusuppara aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit aamma eqqartoraat imaluunniit oqariartuutigisaat tassa aaqqissuussaanerput nunatsinni arlaatigut iliuuseqarfigisariaqaripput. Taamaammat tamakku ilinniartitaanikkut qaffasissuseq qaffassartariaqarparput. Siorna imaluunniit siorna ukioq manna ilinnialertut ikippallaarujussuarsimapput inuussutissarsiornermut tunngasuni ilinniagallit. Taamaammat ilinniartitaanikkut qaffassartariaqarparput nunatsinni, taamaalilluta aamma amerlanerusut iluarnermik inuuniarnermikkut atugaqalerniassammata. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, tassa imaappoq akileraarutip procentimik ataatsimik qaffannissaa isumaqataaffiginngilat? Isumaqataaffiginngilluinnarpara. Taavalu akitsuutit, akitsuusiinissaq taanna aqqutissaasutut qinernerullugu. Tassa taanna siunnersuutiginikuuarput, taava isumaqatigiinniarnerit takutikkumaarpaat qanoq inerneqarumaarnersoq. Tassami Inatsisartut taakku amerlanerussuteqartut aalajangertussaavaat qanoq sumullu ingerlassanersut. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqarput akitsuusiinissaq ukiuni ungasinnerusumut aningaasaqarniarnitsinut aaqqiinavianngitsoq. Taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa aaqqissuusseqqinnerit, iluarsartuusseqqinnerit, suli amerlanerit iserfigivaat taama akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnerit assigisaallu. Kisianni aamma pingaarnerpaaq, ilinniarsimassutsikkut qaffassaaneq, taavalu aamma inuussutissarsiutinik aalisarneq pingaarnerpaajuvoq maani inuussutissarsiutitsinni. Kisianni taanna isumalluutigiinnarnagu kisiat inuussutissarsiutini allani aamma inerisaanissarput taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu.